Las imágenes fotográficas son tan fundamentales en la actualidad que resulta casi imposible imaginar nuestro mundo sin ellas. A tomar esas fotos que antes se le escapaban en colores y blanco y negro. Big Mini de Konica, automática, autocarga y avance de película, flash variable y fechador. Con la nueva película Kodacolor VRG. Amarillo, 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 Kodak cambió el amarillo. Y ya puede tomar 4 fotos seguidas con flash sin cambiar de lámpara. Esa película funciona con el sol de frente. Sí, si estás usando la nueva Kodacolor Ultra. Ahora se estima que se toman más de 380 millones de fotos al año.